Meie päevakorra neljas punkt on kitsas täna viis krundi detailplaneeringu kehtestamine ja ettekandeks on taas kõnetool abilinnapea Jarno Lauri päralt. Palun. Lugupeetav volikogu, oleme jõudnud kitsas täna viis osas kehtestamise otsuseni meenutuseks, et tegu on siis 1418 ruutmeetrit suure ja kesklinnas asuva krundiga, asuta ka muinskaitsealal ja arheoloogilises miljööpiirkonnas. Juhtfunktsioon on segahoonestusala, ehk siis lubatud on nii elamu kui ka ärifunktsioonid ja lubatud korruselisus on siis 3-6. Selles kõiges tuleneb ka see, et planeering vastab igati Tartu üldplaneeringule. Nüüd planeeringu lahendus on siis lähtunud ja kooskõlas ka muinskaitse eritingimustega, mis on siis RTG projektbüroo poolt koostatud. Siht otstarbeks on siis määratud korterelamute maa, kaubandus ja või teenindusasutuste maa. Lubatud on ehitada üks hoone, mille esimesele korrusele on siis ette nähtud avalikusele suunatud äripind. Nüüd suurim ehitusalune, lubatud ehitusalune pindala on 550 ruutmeetrit, maa-alune osa pisut suurem, 610 ruutmeetrit, absoluutkõrgus 67 meetrit. Nüüd kohustuslik ehitusjoon on määratud kitsa tänava äärde. Hoonel on praeguse kavandusega siis 3 maapealset korrust ja 1 maa-alune parkimiskorrus. Nii. Parkimine on lahendatud hoone mahus maa-alusel parkimiskorrusel ja korterite arvu isenesest planeering ei määra, küll aga määrab ära põhimõtte, et ühele korterile peab olema vähemalt üks parkimiskoht. Ja täna, ütleme nii-öelda eskiisitasandil lahendatud selle parkimiskorruse juures on võimalik sinna mahutada 16 parkimiskohta, ehk majas saab olla siis kuni 16 korterit. Nüüd te näete, et kitsas 3 ja kitsas 5 vahel on jäetud 10 meetrit vaba maad. Ja see 10 meetrit vaba maad on nähtud ette võimalusena tulevikus rajada jalakäijate läbipääs, kui on võimalik saada siis Valligraavi 4 kinnistuomanikega vastavad kokkulepped. Kui need vastavad kokkulepped saavutatakse, on planeeringus nähtud ette vastava siis avaliku servituudi seadmine sellele kinnistule. Avalik väljapanek toimus ära meil novembrikuus. Planeeringu vaidlusi üleval ei ole, probleemseid teemasid ei kerkinud ülesse ja selle tõttu teeb linna valitsus ettepaneku planeering kehtestada. Aitäh, palun, kas ettekandjal on küsimusi? Kolleeg Olev Raju, palun. Küsimus lähtub kõige viimasest repliigist. See hoone on väga paraja koha peal vanalinna müüri peal sisuliselt. Ega ei ole olnud probleeme, et siin või ei ole karta probleeme, et tuleb muinsuskaitse või mingid arheoloogid protestima. Kas on kooskõlastatud? Jah, et koostatud on ju muinskaitse eri tingimused. Nendest lähtuvalt on planeering kooskõlastatud. Seda, kas ta asub linna müüri peal, ma kahtlen, sest et ta asub teisel pool Vallikraavi. Aga kui seal ka midagi on, siis igal juhul need muinskaitsega on igatepidi koostud tehtud. Siin teisiti ei ole ka võimalik. Palun, kas on veel küsimusi? Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh abilinna peale ja kaasettekandeks juba sammub kõnetooli arenguplaneerimiskomisjoni esindaja Toomas Kapp. Aitäh, härra esimees, head volikogu liikmed, külalised. Komisjon arutas ja otsustas toetada. Aitäh. Palun, kas kaasettekandjal on küsimusi? Küsimusi ei ole. Kitsas viis. Aitäh.
Sõnavõtusoove ei ole, aga kas kolleegi Imre soovib öelda repliiki? Ei soovi. Lõppsõnavajadust ei ole ja panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 40. Palun hääletada, kes on vastu. Vastu hääl ei ole, sest kaks korda hääletada ei saa. Ja oleme otsuse vastu võtnud.